nkhani imene yangotipeza kumene yokhuzana ndi nyamata uyu wapa Facebook ndipo amatchedwa kuti 10 May. Tikufuna tikupatsireni update ya mlandu wake, ndipo mlandu wake uli motere. Bwalo la milandu la First Magistrate mu mzinda wa Lilongwe layimitsa chigamulo chake cha miyezi 10 kwa tendayi 10 May Malata, amene amayenera kupita ku ndende ponena kuti mkuluyi ndikuyamba kupalamula. Mkuluyi amupeza olakwa pa mlandu umene anawuvomera kuti ananyoza mayi Trifonia Mpenganjira kudzera pa tsamba lake la mchezo. Popereka chigamulochi, oweruza mlandu Amlan Phiri wati Malata asapalamulenso mlandu ngati omwewu onyoza ena pa intaneti kwa miyezi 18. Mwazina, bwaloli lauza 10 May kuti achose zonse zimene analemba zonyoza odandaula komanso kupepesa mayi Mpenganjira kwa masiku 3 otsatizana.